Ehˉ tuˉ paˍ, hpaˇ iˍ paˍ te ve yoˬ. Tuˉ, nawˬ yaˇ hpeꞈ dawˬ chi g'aˇ htaˇ kaꞈ dawˬ laˇ. A shaꞈ hk'aw ma htaˇ dawˬ laˇ le. Awˬ miˇ kaꞈ maˇ g'uˇ jaw htaˇ dawˬ laˇ. Hk'e te leh, awˬ miˇ a shaꞈ hk'aw ma htaˇ heuˆ le, a yuˆ hk'aw ma htaˇ. Awˬ miˇ heuˆ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ hpeꞈ dawˬ hk'awꞈ nawˉ heuˆ laˇ. Nawˬ miˇ a lawˉ peuˬ heuˆ, chaw nyiˇ g'aˇ kaꞈ heuˆ jaw nawˬ miˇ a. Awˬ miˇ awˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ ve awˬ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ heuˆ a le. Heuˆ mawˇ jaˇ teˇ g'aˇ, chi teˇ g'aˇ le. Pawˇ ma teˇ g'aˇ le, shaˍ ma daꞈ la heuˆ mawˇ leh le. Yaˇ kaꞈ chaw hk'a le, yaˇ hk'aw hk'a le. Oˇ htaˇ duˇ shawˆ baˬ laˇ ve laˇ-oˬ. Hk'e te nawˬ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ awˬ miˇ maˇ k'awꞈ maˇ taˍ heuˆ la, hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ le, awˬ miˇ maˇ heuˆ la tiˉ tiˉ ve. Teˇ shaw hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve, chi beuꞈ nawˬ a shaꞈ, chi beuꞈ nawˬ a shaꞈ 50 hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ ve le. A yuˆ 50 hk'awꞈ ve. Hk'e te leh nawˬ miˇ a, nawˬ miˇ a maˇ heuˆ tiˉ kaꞈ 20 hk'awꞈ hpaˇ chehˇ ve laˇ-oˬ. 20 hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ naˉ. Maˇ sheˍ, 20 hk'awꞈ hpaˇ gaˬ ve le, awˬ miˇ maˇ heuˆ ve le. A ma te leh awˬ miˇ maˇ heuˆ gaˇ ve le, yaˇ hpeꞈ dawˬ leh laˇ. Baˆ a maˇ te ve le nawˬ. Baˆ teˇ nawˬ teˇ awˬ shiˍ cawˬ ve nawˬ. K'ai maˇ gaˬ ve le. Oˇ, hk'e k'o, nawˬ hk'aw mehˍ k'aꞈ shaˍ le. Hk'e k'o, nawˬ yaˇ hpeꞈ dawˬ leh awˬ miˇ kaꞈ maˇ heuˆ kaꞈ shehˇ hpehꞈ a ve le. Hk'e k'o yaˇ hpeꞈ tawˍ maˇ g'aˇ laˇ chi beuꞈ. Yaˇ luˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ maˇ g'aˇ shawˍ hk'e k'o le. Hk'e k'o, nawˬ le, nawˬ awˬ miˇ ma maˇ cawˬ a ve, nawˬ oˇ htaˇ awˬ miˇ a taˍ baˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ heuˆ gaˇ tehꞈ nyi ma suhˍ maˇ cawˬ laˇ. Heuˆ gaˇ leh chi maˇ heuˆ laˇ ve laˇ nawˬ. Hk'e te hk'awꞈ nawˉ ngaˬ k'oˆ peuˬ nawˬ, nawˬ nyi ma suhˍ heuˆ gaˇ tiˉ cawˬ ve le. Caˍ maˇ g'a ve le. Yaꞈ maˇ shiˍ yaˇ hpeꞈ dawˬ leh le. Yaꞈ taw ve hk'e k'o nawˬ tiˉ nawˬ chi beuꞈ oˇ htaˇ nawˬ hpaˍ la ve a, nawˬ awˬ e geh tiˉ shehˇ le. Awˬ e, awˬ e lo awˬ pa hu a laˇ mehˍ laˇ. Hk'e k'o nawˬ awˬ kaˬ leh awˬ kanˉ caˍ lehꞈ mehˍ laˇ. Ngaˬ mawˬ k'o le, awˬ kaˬ leh kanˉ caˍ lehꞈ ve. Hk'e te leh kanˉ caˍ lehꞈ leh hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ pa kaꞈ suh ve le. Nawˬ e kaꞈ suh hk'e k'o te beuꞈ nawˬ a shu geh chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ haˉ teˇ haˉ k'awꞈ hk'e ca zuhꞈ toˇ lo nawˬ. Chi g'ehˇ te yaꞈ ve laˇ-oˬ, yaꞈ cuˇ nehˬ. Paˍ hkawˇ chi g'ehˇ cuˇ nehˬ te yaꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ maˇ teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ meuꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ k'ai tiˉ nawˬ. Awˬ maˇ lawˬ caˇ toˇ ve le, aˉ boˆ kaꞈ cawˬ laˇ. Haˍ htawˇ aˉ poꞈ nawˬ cawˬ laˇ. Hk'e k'o awˬ maˇ kaꞈ teˇ poꞈ k'o bvuhꞈ teˇ poꞈ aˉ boˆ k'ai tiˉ yaꞈ. Hk'e k'o nawˬ yaˇ hpeꞈ yaˇ maˆ dawˬ nawˬ oˇ ve le, meuꞈ ve yaˇ hpeꞈ meuꞈ a laˇ k'o, hk'aw taw taw naˬ jaˇ le laˇ k'o, chi naˬ jaˇ a miˬ juˇ suhˉ hk'e k'ai k'oˆ laˇ chaw yaˇ laˇ. Awˬ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ le. Ngaˬ dawˇ a ngaˬ mawˬ la k'o le, yaˇ hpeꞈ dawˬ paˍ nawˬ hk'e ve yaˇ maˆ dawˬ paˍ le. Awˬ miˇ a maˇ heuˆ mawˬ k'oˆ le, a nyi nehˬ ehˉ htaˇ gaˬ k'o maˇ heuˆ, heuˆ ca caˇ k'o yaˇ maˆ kuiˬ keuˆ yaˇ hpeꞈ keuˆ k'o miˇ maˇ heuˆ mawˬ ma. Heuˆ gaˇ kaꞈ shu maˇ heuˆ laˇ ve le. Te maˇ ca caˍ maˇ g'a ve. A lo nawˬ ngaˬ nyi tiˉ k'o, nawˬ hui ngaˬ hui shu awˬ shu nyi k'o nawˬ a tuꞈ hkanˍ jaˇ shawˍ mehˍ le. Kaꞈ maˇ k'awꞈ gaˇ shu laˇ. Yaꞈ maˇ g'a ve, ba maˇ g'a ve hk'e k'o, shi awˬ yiˍ oˇ shi mehˍ le. Nehˉ awˬ to nehˉ kaꞈ suhˍ a ve, maˇ daꞈ tehꞈ suhˍ yaˇ maˇ tehꞈ suhˍ yawˇ awˬ to yawˇ suhˍ k'o yawˇ k'oˆ ve le. Teˇ teˇ tuꞈ hkanˍ caˇ bvuhˆ leh maˇ bvuhˆ leh te, 50 hk'awꞈ hpaˇ a shaꞈ teꞈ la yawˇ hpehꞈ haˍ jaˇ. Nawˬ tiˉ k'o yaˇ 10 hk'awꞈ htaˇ hpaˆ htaˇ taˍ la ve pawˍ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve le. 10 hk'awꞈ hpaˆ taˍ la chi teˇ hkui 40 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ ve nawˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve le. Maˇ caˇ ve. Nawˬ tawꞈ gaˇ dawˇ la nyi ma suhˍ tawꞈ gaˇ tiˉ dawˇ shehˇ ve hk'aw htaˇ kaꞈ, hk'e ve maˇ g'a-o ve le teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ. Peuˬ kuiˬ cawˬ laˇ. Laˇ maˇ g'a k'o yawˇ leuˇ maˇ g'a pa taw, g'aˇ ciˉ cawˬ maˇ mawˬ maˇ g'a. Yaˇ hpeꞈ yaˇ maˆ caˇ sheˍ hk'e kaꞈ nawˬ teˇ pawˆ tawꞈ gaˇ tawꞈ le, ca nu tawꞈ laˇ kaꞈ g'a oˇ hk'e te oˇ shu geh a. Ca jiˬ daꞈ leh nawˬ tawꞈ gaˇ k'o laˇ. Nawˬ tawꞈ gaˇ k'o oˇ hk'e shu chi hk'e hpawˇ ga paˍ cawˬ ve le, saˍ laꞈ laˇ leh ceuˬ laˇ yaꞈ hpawˇ hk'e ve, oˇ hk'e ve ga laˇ k'o oˇ hk'e ca tawꞈ ve g'aˇ maˇ te caˇ oˬ cawˇ k'o aˉ hk'aw maˇ k'awꞈ la tiˉ g'a k'o g'a maˇ g'a na hk'e kaꞈ g'aˇ maˇ mawˬ jaw sheˍ. Yaˇ hpeꞈ suh, yaˇ hpeꞈ yaˇ maˆ suh g'aˇ oˬ ve k'oˆ kaꞈ, htawnˍ hk'aw 100 hk'awꞈ meuˇ aˉ 20 hk'awꞈ meuˇ aˉ k'awꞈ la kaꞈ, aˉ hk'aw gaˬ la k'o dawˇ maˇ leuˇ k'oˆ ve, k'awꞈ caˇ keuˆ ve mehˍ. Hk'aˉ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve, teˇ htawnˍ hk'aw loꞈ e ve nyiˇ shehˆ shehˆ hk'awꞈ la ve. Maˇ caˇ-oˬ, maˇ caˇ k'oˆ la, mvuhˇ hk'awꞈ hk'aw htaˇ k'o caˬ jaˇ hpiˇ maˇ caˇ-oˬ, maˇ caˇ k'o, aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la k'awꞈ shawˉ geh k'awꞈ k'ai-oˬ lo k'oˆ ve. Daꞈ jaˇ. Awˬ shiˍ maˇ cawˇ neˆ, chi cawˇ hpu law k'oˆ hpiˇ hk'e ve caˇ caˇ k'o le, k'o le, awˬ suhˍ tawˆ ve le. Henˇ kaꞈ yawˇ tawˍ maˇ g'a mehˍ le, tawˍ maˇ g'a. Hk'e te nawˬ awˬ shawˉ yaˇ nehˬ teˇ moˍ k'oˆ piˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ g'aˇ le. Yaˇ nehˬ nawˬ yaˇ maˇ caˇ daꞈ maˇ daꞈ ve taˇ caˇ gaˇ caˇ laˇ laˇ. Maˇ te, te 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 awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ awˬ viˉ nyi k'oˆ maˍ gaˇ laˇ. Miˇ yaˇ maˇ cawˬ neˆ, miˇ yaˇ maˇ cawˬ leh, yehˬ k'a maˇ cawˬ k'o, maˇ hpehꞈ maˇ g'awˆ la htaˇ k'o, te htaˇ k'o, hto nyi laˇ paˍ maˇ cawˬ. A lo hawˬ jo lo hpiˇ yoˬ. Awˬ kaꞈ maˇ caˇ k'o maˇ caˇ naˍ la g'uˬ la k'o nyi g'a meuꞈ k'o hawˬ jo toˇ ve. Teˇ meuꞈ a teˇ hawˬ jo toˇ ve hpiˇ hkanˍ ve yoˬ. Uˉ jaˇ tuˬ, tuˬ jaˇ le. Tuˬ leh hawˬ chehˇ teˇ teˇ. Yaˇ nehˬ taˇ caˇ k'oˆ piˇ mehˍ laˇ teˇ pawˆ k'o, yaˇ nehˬ yaˇ maˇ suhˍ taˇ te guˇ k'oˆ piˇ le teˇ g'aˇ le kaꞈ. Nawˬ oˇ htaˇ taˍ caˇ ve htaˇ a lawˉ peuˬ htaˇ hk'aw hk'e te laˇ le k'o, chaw te daꞈ ve a nyi hk'e leh paˍ chaw te leh, teˇ chi teˇ chi lawˇ nyi k'oˆ ve te le. Lawˇ nyi k'o, lawˇ lawˇ kuiˉ lo k'oˆ chi ve maˇ shiˍ. Lawˇ lawˇ yaˇ nehˬ maˇ suhˍ taˇ te guˇ k'oˆ piˇ le. Lawˇ tuˬ mehˆ mehˍ, yaˇ hpeꞈ yaˇ maˆ teˇ yanˇ. Oˇ htaˇ nawˬ teˇ awˬ shehˍ hpaˇ tehˬ jaˇ daꞈ jaˇ heˆ neˬ. Yaˇ maˇ suhˍ ca kuiˉ sheˍ le. Kanˉ kaꞈ te puiˉ ve nyi, henˇ kaꞈ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh, meuꞈ k'oˍ hk'aˇ hk'e dawˇ yawˇ nyi k'o tuꞈ hkanˍ caꞈ. Mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ k'oˆ nehˆ ve, kanˉ g'a caˍ ve taˇ hkuiˇ kaꞈ caˍ caˇ e mawˬ a le. Zuhꞈ daꞈ hto, shehˆ awˇ ngaˇ suh hk'awꞈ yawˇ tuꞈ hkanˍ la ve ce taw taw nuˬ viˉ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ le kaꞈ. Yaˇ hpeꞈ yaˇ maˆ, awˬ viˉ nyi kaꞈ maˇ caˇ gaˇ-o ve yawˇ nyi bawˬ ve k'oˆ maˍ maˇ na dawˇ ve le. Oˇ hk'e dawˇ ve hk'e te taˇ caˇ nehˬ yaˇ maˆ lawˇ nyi mehˍ. Teˇ g'aˇ cehˇ kaꞈ taˇ lawˇ nyi shu awˬ shawˉ awˬ paˆ kaꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ neˇ maˇ haꞈ te caˇ nyi k'oˆ k'o lehˬ, shaw teˇ g'aˇ daꞈ maˇ haˆ hpaw mehˍ laˇ, shaw teˇ g'aˇ yaˇ maˆ suhˍ haˆ caˇ nyi la. A ciˉ lawˇ na yaˇ maˆ suhˍ daꞈ jaˇ oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, awˬ g'aˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ chawˇ kaꞈ taˇ te shaw teˇ g'aˇ lehˬ haˆ hpaw mehˍ le. Daꞈ teˇ mehˆ shi kuiˬ ti laˇ mehˍ, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ ti laˇ ve shu kaꞈ hk'ehꞈ tawˆ mehˍ le. Awˬ liˇ meuˇ htaˇ kaꞈ k'o nehˉ g'aꞈ shu maˇ te laˇ mehˍ. Yaˇ Tuiˉ paˍ hpaˆ iˍ paˍ te ve yoˬ. Tuiˉ, nawˬ yaˇ hpeꞈ dawˬ chi htaˇ kaꞈ dawˬ laˇ. A shaꞈ hk'aw ma htaˇ dawˬ laˇ le. Awˬ miˇ kaꞈ maˇ hui jaw htaˇ dawˬ laˇ. Hk'e te leh, awˬ miˇ a shaꞈ hk'aw ma htaˇ heuˆ le, a yuˇ hk'aw ma htaˇ. Awˬ miˇ heuˆ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ hpeꞈ dawˬ hk'awꞈ nawˉ heuˆ laˇ. Nawˬ miˇ a lawˉ peuˬ heuˆ, chaw nyiˇ g'aˇ kaꞈ heuˆ jaw nawˬ miˇ a. Awˬ miˇ awˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ ve awˬ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ heuˆ a le. Heuˆ mvuh jaˇ teˇ g'aˇ shu teˇ g'aˇ le. Pawˇ ma teˇ g'aˇ le, shehˍ ma daꞈ la heuˆ mvuh laˇ neˬ. Yaˇ kaꞈ chaw hk'a le, yaˇ hk'aw hk'a le. Oˇ htaˇ duˇ shawˆ baˬ laˇ ve laˇ-oˬ. Hk'e te nawˬ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ awˬ miˇ maˇ k'awꞈ heuˆ, maˇ taˍ heuˆ la hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ le, awˬ miˇ maˇ heuˆ la tiˉ tiˉ ve. Teˇ shaˉ hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve, chi beuꞈ nawˬ a shaꞈ, chi beuꞈ nawˬ a shaꞈ 50 hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ ve le. A yuˇ 50 hk'awꞈ ve. Hk'e te leh nawˬ miˇ a, nawˬ miˇ a maˇ heuˆ tiˉ kaꞈ 20 hk'awꞈ hpaˇ chehˇ-oˬ ve laˇ-oˬ. 20 hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ naˇ. Maˇ sheˍ, 20 hk'awꞈ hpaˇ gaˬ ve le, awˬ miˇ maˇ heuˆ ve le. A ma te leh awˬ miˇ maˇ heuˆ gaˇ ve le, yaˇ hpeꞈ dawˬ leh laˇ. Baˆ a maˇ te ve le nawˬ. Baˆ teˇ nawˬ teˇ awˬ shiˍ cawˬ ve nawˬ. K'ai maˇ gaˬ ve le. Nawˬ hk'aw mehˍ kaꞈ shaˍ le. Hk'e k'o, nawˬ yaˇ hpeꞈ dawˬ leh awˬ miˇ kaꞈ maˇ heuˆ kaꞈ shehˇ hpehꞈ a ve le. Hk'e k'o yaˇ hpeꞈ tawˍ maˇ g'a laˇ chi beuꞈ. Yaˇ luˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ maˇ g'a shawˍ ve k'o le. Hk'e k'o, nawˬ le, nawˬ awˬ miˇ ma maˇ cawˬ a ve, nawˬ oˇ htaˇ awˬ miˇ a taˍ baˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ heuˆ gaˇ tehꞈ nyi ma suhˍ maˇ cawˬ laˇ. Heuˆ gaˇ leh shu maˇ heuˆ laˇ ve laˇ nawˬ. Hk'e te a hk'awꞈ nawˉ ngaˬ k'oˆ peuˬ nawˬ, nawˬ nyi ma suhˍ heuˆ gaˇ tiˉ cawˬ ve le. Caˍ maˇ g'a ve le. Yaˇ maˇ suhˍ yaˇ hpeꞈ dawˬ leh le. Yaꞈ taw ve hk'e k'o nawˬ tiˉ nawˬ chi beuꞈ oˇ htaˇ nawˬ hpaˍ la ve a. Nawˬ awˬ e geh tiˉ sheh le. Awˬ e lo awˬ pa hu a laˇ mehˍ laˇ. Hk'e k'o nawˬ awˬ kaˬ leh awˬ kanˉ caˍ lehꞈ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ mawˬ k'o le, awˬ kaˬ leh kanˉ caˍ lehꞈ ve. Hk'e te leh kanˉ caˍ lehꞈ leh hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ pa kaꞈ suh le. Nawˬ e kaꞈ suh hk'e k'o teˇ pawˆ nawˬ a shu geh chehˇ a ve le. Hk'e k'o teˇ haˉ teˇ haˉ k'awꞈ hk'e ca zuhꞈ toˇ lo nawˬ. Chi g'ehˇ te zaꞈ ve laˇ, yaꞈ cuˇ nehˬ. Paˍ hkawˇ chi g'ehˇ cuˇ nehˬ te zaꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ maˇ teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ meuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pawˆ k'awꞈ tiˉ nawˬ. Awˬ maˇ lawˬ caˇ toˇ ve le, aˉ boˆ kaꞈ cawˬ laˇ. Aˬ htoꞈ aˉ poꞈ nawˬ cawˬ laˇ. Hk'e k'o awˬ maˇ kaꞈ teˇ poꞈ k'o boˆ teˇ poꞈ aˉ boˆ kaꞈ tiˉ yaꞈ. Hk'e k'o nawˬ yaˇ hpiˍ yaˇ maˆ dawˬ nawˬ oˇ ve le, meuꞈ ve yaˇ hpiˍ meuꞈ a laˇ k'o, hk'aw taw taw naˬ jaˇ le laˇ k'o, chi naˬ jaˇ a miˬ juˆ suhˉ k'ai k'oˆ ve laˇ, chaw yaˇ laˇ. Awˬ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ le. Ngaˬ dawˇ a ngaˬ mawˬ la k'o le, yaˇ hpiˍ dawˬ paˍ nawˬ hk'e ve yaˇ maˆ dawˬ paˍ le. Awˬ miˇ a maˇ heuˆ mawˬ k'oˆ le, a nyi neˇ ehˉ htaˇ k'o maˇ heuˆ, heuˆ ca caˇ k'o yaˇ maˆ kuiˬ keuˆ yaˇ hpiˍ keuˆ k'o awˬ miˇ maˇ heuˆ mawˬ maˇ. Heuˆ gaˇ kaꞈ shu maˇ heuˆ laˇ ve le. Te maˇ ca caˍ maˇ g'a ve. A lo nawˬ ngaˬ nyi teˇ k'o, nawˬ hui ngaˬ hui shu awˬ shu nyi k'o nawˬ a tuꞈ hkanˍ jaˇ shawˍ mehˍ le. Ka maˇ k'awꞈ gaˇ shu laˇ. Yaꞈ maˇ g'a ve, ba maˇ g'a ve hk'e k'o, shi awˬ yiˍ oˇ shi mehˍ le. Nehˉ awˬ to nehˉ k'aꞈ suhˍ ve, maˇ daꞈ tehꞈ suhˍ yaˇ maˇ tehꞈ suhˍ yawˇ awˬ to yawˇ suhˍ k'o yawˇ k'oˆ ve le. Teˇ teˇ tuꞈ hkanˍ caˇ boˆ leh maˇ boˆ leh te, ngaˇ suh hk'awꞈ hpaˇ a shaꞈ teꞈ la yawˇ hpehꞈ haˍ jaˇ. Nawˬ tiˉ k'o yaˇ teˇ suh hk'awꞈ htaˇ hpaˆ htaˇ taˍ la ve pawˍ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve le. Teˇ suh hk'awꞈ hpaˆ taˍ la chi teˇ hkui awˇ suh hk'awꞈ hpaˆ gaˬ ve nawˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve le. Maˇ caˇ ve. Nawˬ tawꞈ gaˇ dawˇ la nyi ma suhˍ tawꞈ gaˇ tiˉ dawˇ shehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, hk'e ve maˇ g'a oˇ ve le teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ. Shu peu kuiˬ cawˬ laˇ. Laˇ maˇ g'a k'o yawˇ leuˇ maˇ g'a pa taw, g'aˇ ciˉ chi maˇ mawˬ maˇ g'a. Yaˇ hpiˍ yaˇ maˆ caˇ sheˍ hk'e kaꞈ nawˬ teˇ pawˆ tawꞈ gaˇ tawꞈ le, ca nu tawꞈ laˇ kaꞈ g'a oˇ hk'e te oˇ shu geh a. Ca jiˬ daꞈ leh nawˬ tawꞈ gaˇ k'o laˇ. Nawˬ tawꞈ gaˇ k'o oˇ hk'e shu chi hk'e hpawˇ ga paˍ cawˬ ve le, saˍ laꞈ laˇ leh kiˬ laˇ yaꞈ hpawˇ hk'e ve, oˇ hk'e ve ga laˇ k'o oˇ hk'e ca tawꞈ ve g'aˇ maˇ te caˇ oˬ cawˬ k'o aˉ hk'aw maˇ k'awꞈ la tiˉ g'a k'o g'a leh maˇ g'a na hk'e kaꞈ g'aˇ maˇ mawˬ jaw sheˍ. Yaˇ hpiˍ suh, yaˇ hpiˍ yaˇ maˆ suh g'aˇ oˬ ve k'oˆ kaꞈ, htawnˍ hk'aw teˇ shaˉ hk'awꞈ mui aˉ nyiˇ chi hk'awꞈ mui aˉ k'awꞈ la kaꞈ, aˉ hk'aw gaˬ la k'o dawˇ maˇ leuˇ k'oˆ ve, k'awꞈ caˇ keuˆ ve mehˍ. Hk'aˉ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve, teˇ htawnˍ hk'aw loꞈ e ve nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ la ve, maˇ caˇ oˬ maˇ caˇ k'oˆ la, mvuhˇ hk'awꞈ hk'aw htaˇ k'o caˇ jaˇ hpiˍ maˇ caˇ oˬ, maˇ caˇ k'o, aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la k'o chaw geh k'awꞈ k'ai oˬ lo k'oˆ ve, daꞈ jaˇ. Awˬ shiˍ maˇ cawˇ nehˬ, chi cawˇ hpu lawꞈ k'oˆ hpehꞈ hk'e ve caˇ caˇ k'o le k'o le awˬ suhˍ tawˆ ve le. Hk'e kaꞈ yawˇ tawꞈ maˇ g'a mehˍ le, tawꞈ maˇ g'a. Hk'e te nawˬ awˬ chawˇ yaˇ nehˬ, yaˇ nehˬ teˇ mawˬ k'oˆ piˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ g'aˇ le. Yaˇ nehˬ nawˬ yaˇ maˆ caˇ daꞈ maˇ daꞈ ve taˇ caˇ gaˇ caˇ laˇ laˇ. Maˇ te, te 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 awˬ viˉ awˬ nyi awˬ viˉ nyi k'oˆ maˍ gaˇ laˇ. Miˇ yaˇ maˇ cawˬ leh, miˇ yaˇ maˇ cawˬ leh, yehˬ k'a maˇ cawˬ k'o, maˇ hpehꞈ maˇ g'awˆ la htaˇ k'o, te htaˇ k'o, hto nyi laˇ paˍ maˇ cawˬ. A lo hawˬ jo hpiˇ yoˬ. Awˬ kaꞈ maˇ caˇ k'o maˇ caˇ naˍ la gu la k'o nyi g'a meuꞈ hawˬ jo tuˬ ve. Teˇ meuꞈ a la teˇ hawˬ jo tuˬ ve hpiˇ hkanˍ ve yoˬ. Uˉ jaˇ tuˬ, tuˬ jaˇ le. Tuˬ leh hawˬ chehˇ teˇ teˇ nyi. Yaˇ nehˬ taˇ caˇ k'oˆ piˇ mehˍ laˇ teˇ pawˆ k'o, yaˇ nehˬ yaˇ maˆ suhˍ taˇ te guˇ k'oˆ piˇ le teˇ g'aˇ le kaꞈ. Nawˬ oˇ htaˇ taˍ caˇ ve htaˇ a lawˉ peuˬ htaˇ hk'aw hk'e te laˇ le k'o, chaw te daꞈ ve a nyi hk'e leh paˍ chaw te leh, teˇ chi nyiˇ chi teˇ shiˍ tuˬ a nyi k'oˆ ve te le. Lawˇ nyi k'o, lawˇ lawˇ kuiˇ lo k'oˆ chi ve maˇ shiˍ lawˇ lawˇ yaˇ nehˬ maˇ suhˍ taˇ te guˇ k'oˆ piˇ le. Lawˇ tuˬ mehˆ mehˍ, yaˇ hpeꞈ yaˇ maˆ teˇ yanˇ. Oˇ htaˇ nawˬ teˇ awˬ shiˍ hpaˇ tehˬ jaˇ daꞈ jaˇ heˆ neˬ. Yaˇ maˆ suhˍ ca kuiˇ sheˍ le. Kanˉ kaꞈ te puiˉ ve nyi, hk'e kaꞈ meuꞈ yehˇ kaˆ yehˇ leh, meuꞈ k'oˍ hk'aˇ hk'e dawˇ yawˇ nyi k'o tuꞈ hkanˍ caꞈ. Meuˇ yiˍ la kaꞈ k'oˆ nehˆ ve, kanˉ g'a caˍ ve taˇ hkuiˇ kaꞈ caˍ caˇ e mawˬ a le. Zuhꞈ zuhꞈ daꞈ htoˇ. Shehˆ awˇ ngaˇ suh hk'awꞈ yawˇ tuꞈ hkanˍ la ve ceh taw taw ve nawˬ viˉ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ le kaꞈ. Yaˇ hpeꞈ yaˇ maˆ, awˬ viˉ nyi kaꞈ maˇ caˇ gaˇ ve yawˇ nyi bawˬ ve k'oˆ maˍ maˇ na dawˇ ve le. Oˇ hk'e dawˇ ve hk'e te taˇ caˇ nehˬ yaˇ maˆ lawˇ nyi mehˍ. Teˇ g'aˇ cehˇ kaꞈ taˇ lawˇ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ neˇ maˇ haꞈ te caˇ nyi k'oˆ k'o lehˬ, shaw teˇ g'aˇ daꞈ maˇ haˆ hpaw mehˍ laˇ, shaw teˇ g'aˇ yaˇ maˆ suhˍ haˆ caˇ nyi laˇ. A ciˉ lawˇ na yaˇ maˆ suhˍ ciˉ daꞈ jaˇ, oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, ngaˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, Awˬ chawˇ k'awꞈ taˇ te shaw teˇ g'aˇ la haˆ hpoˆ mehˍ le. Daꞈ teˇ mehˆ si kuiˬ ti laˇ mehˍ, tuꞈ kuiˬ hk'aˬ kuiˬ ti laˇ ve shu kaꞈ hk'ehꞈ tawˆ mehˍ le. Awˬ liˇ mvuhˇ htaˇ kaꞈ k'o nehˉ g'aꞈ shu maˇ te laˇ mehˍ. Yaˇ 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 yaˇ. Hawˬ shehˇ ve laˇ oˬ hk'e leh, teˇ hawˬ shehˇ ve, yawˇ kaꞈ tuꞈ hk'aˬ jaˇ k'o yawˇ k'oˆ ve, yaˇ maˇ suhˍ caˇ ve suhˍ. Oˇ htaˇ yawˇ awˬ e k'o haꞈ shaˉ awˬ e kaꞈ suh oˬ ve le, awˬ e kaꞈ, yawˇ awˬ pa kaꞈ suh oˬ ve, chi teˇ hkui yawˇ tuꞈ hk'aˬ jaˇ mehˍ le. Cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ a zuhꞈ daꞈ maˇ g'a zuhꞈ mehˍ le, aˉ boˆ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ kaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ, aˉ boˆ kaꞈ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ ceꞈ, teˇ pawˆ boˆ teˇ pawˆ maˇ caˇ, teˇ pawˆ g'a caˇ. Hk'e kaꞈ yawˇ kaꞈ suhˍ ve, nawˬ tuˉ nawˬ kaꞈ suhˍ le, hk'e ve caˇ tuˬ hk'aˬ tehꞈ suhˍ le. Hk'e kaꞈ te maˇ g'a ve le. Te maˇ g'a mehˍ, yaˇ nehˬ taˇ te mehˍ le, teˇ g'aˇ taˇ te mehˍ. Yaꞈ jaˇ mehˍ. Oˇ k'oˆ ve awˬ suhˍ hk'aw loꞈ e k'o te haˍ jaˇ ceˇ a, aˬ miˍ tuˉ suhˆ hk'e cawˬ g'a kuiˉ k'o taˇ te mehˍ yaˇ nehˬ. Yaˇ maˇ suhˍ leh yaˇ hpiˍ teˇ yaꞈ taˇ caˇ guiˇ mehˍ, taˇ te guiˇ mehˍ. Chi yawˇ k'oˆ hk'e mehˍ le. Yaˇ maˇ yaˇ hpiˍ taˇ dawˬ, dawˬ k'o, te haˍ jaˇ. Hk'e tawˆ mehˍ le. Dawˬ leh g'a kuiˉ k'o te haˍ jaˇ, dawˇ maˇ leuˇ g'a. Yaˇ hpiˍ yaˇ maˇ caˇ ve teˇ hpaˍ le. Hk'e tawˆ teˇ g'aˇ le kaꞈ dawˇ maˇ leuˇ g'a. Kuiˉ k'o te maˇ g'a yawˇ. Ngaˇ suh hk'awꞈ hpaˆ geh ve yawˇ tawˍ maˇ g'a ve. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ tawˍ maˇ g'a le. Nyi maˇ hui awˬ chawˇ te daꞈ leh, caˇ paˍ geh k'ai leh maˇ k'oˆ maˇ caˇ paˍ k'o, shu leh nehˉ a yaˇ maˇ suhˍ dawˬ, yaˇ hpiˍ dawˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ chawˇ taˇ te chaw teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ nawˬ maˇ daꞈ kuiˬ te laˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Nawˬ aꞈ tiˉ pehˍ naˍ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ te laˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ chaw teˇ g'aˇ hk'e tawˆ a. Chaw teˇ g'aˇ nawˬ caˆ k'oˆ teˇ g'aˇ lehˬ, oˇ teˇ g'aˇ hk'e juˇ ceˬ nyi maˇ suhˍ. Maˇ daꞈ teˇ g'aˇ nawˬ aꞈ te laˇ ve oˇ ve yoˬ. Nawˬ tiˉ pehˍ leh peuˬ k'o peuˬ maˇ g'a yaꞈ taw sheˍ. Chi ve nyi yawˇ teˇ nyi teˇ nyi vawˬ k'aˉ bvuhꞈ maˇ g'a te toˇ ve tuꞈ hk'aˬ jaˇ ve. Meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ awˬ maˇ caˇ ve, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve nyi, hawˬ kaꞈ hawˬ shehˇ ve yawˇ tawˍ maˇ g'a. Awˬ pa e shi hk'awꞈ nawˉ yawˇ teˇ hkui yawˇ haꞈ shaˉ paˍ maˇ cawˬ, yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ nyi teˇ kaꞈ hk'a te ca pawˇ zuhˬ toˇ ve le. Nyiˇ sheˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a yawˇ toˇ yawˇ le. Hk'e dawˇ chaw hk'e shaw k'o la chaw taˇ te ve le. Oˇ hk'e ve nehˉ a yaˇ maˇ suhˍ caˇ nyi la. Yaˇ hpiˍ a ciˉ te la k'oˆ teˇ g'aˇ laˬ haˆ k'oˆ mehˍ le.